Mon bâdâ orèng kellar akurban, ta' akurban, jhâ' ma'-semma' ka tang masjid. Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon bâdâ orèng kellar akurban, pas palor ta' akurban, jhâ' ma'-semma' ka tang masjid. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Andi' ma'na berarti ta' patè ongghuwân imanna jârèya. Amoddhâ'ân ka dhunnya èbhândhing bân akhèrat, ah. Mon pon ta' kellar akurban sapè kadhibi'i, sombhângan kapèttowè. 2 juta'an, rèng kapètto 14 juta. Mon èkabelli sapè, rajâ la. Rajâ, arajâ'ân bân embi' maksoddhâ la, wa. Saopama kaulâ bân ajunan palang dâpa' ka ajunanna Allah, ècabbhurâ ka naraka, embi'en rèya dâteng. Sapèna panèka sè èpadâteng, kaulâ saksèna, Ghustè. Kaulâ saksèna, jhâ' kaulâ ollèna kurbanna ghânèka sè ècabbhur ka naraka bân ajunan. Kaulâ ta' ridha mon pas orèng ghânèka ècabbhur ka naraka bân ajunan. Mon ta' kèng ongghuwân èsto ka ajunan, ta' kèra bâdâ kaulâ, Pangèran. Ta' kèra bâdâ kaulâ. Can embi', can sapè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sadhâjâ para alim, sadhâjâ para kèyaè, otamaèpon sè nyeppowè Masjid Nurul Jadid, sè molja Kèyaè Sahara, asareng sadhâjâ para kèyaè sè bânnya' hadir è parpangghiyân samangkèn, nyo'on sapora. Sanaos abdhina ta' nyebbhut asma agungngèpon sèttong per sèttongnga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina bângèt amoljâ'aghi. Alhamdulillah, ngèrèng hadir jhughân è parpangghiyân samangkèn Pa' Dewan, nèka tarètan kaulâ. Nèka tarètan kaulâ. Tarètan ongghuwân bânnè tarètan rè-kantha panèka. Abdhina sajân tennang manabi dâ' ka ka'ènto, sabâb bânnya' sè kennèng pèntaè tolong. Dhâddhi, Ka' Ahmadi panèka ghâdhuwân tarètan binè' sè dâ'-ngodâ'ân ka'dinto èkamanto Kè Abul. Dhâddhi loway bân abdhina. Bânnè kèng jâ'-ghâjâ'ân, bhunten, ka'dinto ongghuwân. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong kalèbun, asareng sadhâjâ sè abhânto pamarènta'an dhisa è Langsar, abdhina bângèt amoljâ'aghi. Shahibud dhiyafah, Tarètan Suryadi, asareng sadhâjâ keluarga besarèpon, langkong-langkong sè seppo, abdhina bângèt amoljâ'aghi. Sadhâjâ ca-kanca majelis shalawat, abdhina jhughân bângèt amoljâ'aghi. Sadhâjâ tan-tarètan panitia sè ngarèpot bâdâna acara parpangghiyân malem samangkèn, mator sakalangkong mandhâr katarèma'a dâ' ka Ghustè Allah. Sadhâjâ tan-tarètan kaum muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at, mandhâr moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sami-sami akèngèng sapora dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân mandhâr padhâ akèngèng syafa'at dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng semma'an orèng, sala sèttongnga orèng palèng mandhi, èngghi panèka Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim panèka dhâri sakèng tèngghina pangkaddhâ, dhâri sakèng semma'an ka Ghustè Allah, takèr andi' pangkat Khalilullah. Khalilullah panèka, tan-tarètan sè samè molja, orèng sè ta' toman jhâu dhâri Allah. Bur-lebburna Allah. Teman dekat bân Ghustè Allah. Nyamana Khalilullah. Pasèra panèka? Nabi Ibrahim alaihissalam. Napa kaodi'na Nabi Ibrahim senneng polana pon semma' bân Allah? Enjâ'. Sampèyan jhâ' apanyangka orèng sè semma' ka Allah odi'na pastè senneng. Enjâ', Bu. Odi' neng è dhunnya rè dhâddhi napa bhâi, sampèyan andi' masalah, pakku. Dhâddhi ajunan saopama ahli wirid, lekka kabbhi èamallaghi, kèng ma' pagghun bhâi bâdâ masalah. Normal, berarti sampèyan rèng odi'. Pabânnya'è sampèyan bis-cabisan, kabbhiyâghi sè apasa'a, kabbhiyâghi sè awiriddhâ, mas'ala pagghun bâdâ. Palèng semma'an manossa, sala sèttongnga palèng semma'an manossa ka Allah, Nabi Ibrahim. Yâ, Nabi Ibrahim adu'a mandhâr dhuliyâ andi' ana', yâ ta' dhuli andi' ana', takèr lebbi 60 taon. Mon èkèr-pèkkèr mandiyâ sampèyan rèya. Ta' osa adu'a, ta' osa bârâmma, èpakartem. Pèya ollèna jâ'-ghâjâ'ân rowa, jumpalèt-jumpalèt, dhâddhi, pa. Saamponna èparèng ana', Nabi Ibrahim pas ghi' èuji polè bân Allah. Ponapa ujina? Ana'na sè ghi' parappa'na bur-lebbur èpakon belli bân Allah. Ayo. Sè la sapanèka siap Nabi Ibrahim. "Ibrahim, ka'dinto, Ghustè." "Jhâ' sakènga nèka. Belli ana'na." Èbelli ongghu, Pa'. Èkabâlâ ka ana'na bân sètan, "Eh, Ismail, ana'na Nabi Ibrahim, bâ'na rèya èbelliyâ bân eppa'na. Jhâ' endâ', mayu. Ma' ta' endâ' mon jhât parèntana Allah. Engko' odi' kèng alabân ka parèntana Allah. Bângo' matèya sè pentèng toro' oca' ka Allah." Èbelli ongghu bân Nabi Ibrahim, dhâri sakèng ta'addhâ, dhâri sakèng toro'na oca' ka parèntana Allah. Samangkèn kaulâ bân sampèyan ta' èsoro nyambelli ana', èsoro nyambelli sapè, èsoro nyambelli embi', yâ kejjhâ' ghi'. Arèya pèra' èsoro nyambelli embi' la seng-ghâlisseng la. Apa polè pas èsoro nyambelli ana'? Kaulâ bân ajunan tan-tarètan sè samè molja, nèka sakejjhâ' ghi'. Ètèngghuwâ bân Allah, ongghuwân napa bhunten rè, sè ongghuwân ka Ghustè Allah. Iman ponapa, kandel ponapa bhunten, èsto ongghu ka Allah ponapa bhunten. Yâ, kejjhâ' ghi', angghep karè 20 arè. Sampè' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kama qala Nabi, "Mon bâdâ orèng kellar akurban, ta' akurban, jhâ' ma'-semma' ka tang masjid." Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ orèng kellar akurban, pas palor ta' akurban, jhâ' ma'-semma' ka tang masjid." Dhâbuna Kanjeng Nabi. Andi' ma'na berarti ta' patè ongghuwân imanna jârèya. Amodhâ'ân ka dhunnya èbhândhing bân akhèratta. Mon pon ta' kellar akurban sapè kadhibi'i, sombhângan kapèttowè. 2 juta'an, rèng kapètto 14 juta. Mon èkabelli sapè, rajâ la. Rajâ, arajâ'ân bân embi' maksoddhâ la, wa. Iyâ, mon terro sè rajâ ongghu, iyâ 3 juta'an salèkor. Aro rajâ ongghu, rowa. Bânnè, ka'dinto kan èkabâlâ, tarètan, pola-pola. Maksoddhâ endâ' kèr-mèkkèr padâ bân panèka. Iyâ, ongghu, iyâ, masa engko' rè alako rat-malarat saomorra odi', cè' pas ta' tomana akurban sakalèyan bhâlâkana. Empèyan cè' ta' di-ngoddi akurban sakalèyan lèkana, Bu'? Di-ngoddi, wa, sakalèyan lèkana. Mara arè partanya'an ongghuwân, empèyan jhâ' ta' di-ngoddi akurban sakalèyan lèkana, empèyan? Sakalèyan. Sakalèyan lèkana. Iyâ, jhâ' pas sakalèyan ongghu mon jhât kellar. Kurban rè bân taon. Kaulâ marè pon adâ' marèna kurban, makè taon lambâ' kellar, mon taon mangkèn kellar polè, iyâ kurban polè. Mayu' sè ghi' niyat. Aponapa sabâb, tan-tarètan sami molja? Orèng akurban panèka lagghuna bhâkal èpadâteng kurbanna. Tandu'na èpadâteng, buluna èpadâteng, kokot-kokot orèng èpadâteng kabbhi. Ngaghâ' kaulâ bân sampèyan palang, mandhâr èpapojhur kabbhi bân Allah paghi'. Saopama kaulâ bân ajunan palang dâpa' ka ajunanna Allah, ècabbhurâ ka naraka, embi'na rèya dâteng. Sapèna panèka sè èpadâteng, kaulâ saksèna, Ghustè. Kaulâ saksèna, jhâ' kaulâ ollèna kurbanna ghânèka sè ècabbhur ka naraka bân ajunan. Kaulâ ta' ridha mon pas orèng ghânèka ècabbhur ka naraka bân ajunan. Mon ta' kèng ongghuwân èsto ka ajunan, ta' kèra bâdâ kaulâ, Pangèran. Ta' kèra bâdâ kaulâ. Can embi', can sapè. Mèlana pas istilana ca'na rèng Madhurâ, nompa'a sapè lagghuna sèdhu malem. Iyâ, mayu. Jhâ' bârâmpa'an, rè. Paponten, maksoddhâ molè marèna, lakè'an bân binè'an, ghi'-ghighi'. Iyâ, Lè'. Arèya ta' akurban jâ, Lè'. Maksoddhâ bârâmma, Ka'? Can sè binè'. Enjâ', mè' bâdâ karèna sello', saparo lèkana wa, Lè'. Mon 2 gram, kala' potthèk saparo. Kala' sagram, jârèya la ollè 2.500.000, Lè'. Bisa, can sè binè'. Iyâ, sè la ta' noro' mellè, bân. Arè ollè nengko' long-mapolong rèya. Nambâi ta' nambâi, bâdâna ngoranganna pèra'. Mon kèng terro akurbana mara bânnè belliyâ bân ko', can sè binè'. Uh, rajâ tokar rè, Pa'. Tan-tarètan sami molja, nom, lakè'an, jhât la èpatoro' bân Allah. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum." Mon tapalang, sabâgiyân binè bân sabâgiyân ana' dhâddhiyâ moso, no. Sampèyan terrona maso' ka sowarghâ, kèng èlang-lang bân binè. Ongghu, yâ. Bârâmma kan bâdâ karèna sèmpennan sè ano ro, Lè'. Bâ, jhâ' lèng-ngalèlèng ka sèmpennan, bân ta' noro' nyebbhur, arowa engko' sè nyèmpen. Iyâ, akhèrra kan sapa sè alako? Dhâddhiyâ moso mon tapalang binè nèka, Pa'. Mon ta' parcajâ sampèyan palèman. Congngo' essèna lamari, mè' kèng bâdâ kalambhina sampèyan neng è dâlem. Jâ'. Arèya sè bânnya', saragamma bhâi bârâ bighi' rè, Nom. Tadâ' kalambhina lakè'an maso' ka lamari, dâ'? Adâ'. Sè bâdâ è dâlem lamari ro kalambhina binè'an kakabbhi, kalambhina lakè'an rè ambu ghân budina labâng pèra'. Coba pèra' hahaha, bân. Bilâ marè èangghuy pakaè' budina labâng, dhâggi' èangghuy polè. Marè èangghuy èsassa, marè èsassa, ta' èsetrika, ta' èleppet, jhâ' èpakaè' polè budina labâng. Kan lakè'an ta' toman rèpot sè mèlè kalambhi, jhâ'. Enjâ' la bâdâ è lowar kakabbhi, la. Sè rèpot mèlè kalambhi, yâ, rèya. Jhâ' ngangghuy seragam apa rèya? Ghustè Allah, Pangèran. Ih, tandhâna rèng-orèng sè jhât èpamodhâ sowarghâna bân Allah, dhâdhâna lega. Nèka kaulâ ongghuwân, Bu. Bâdâ dhâbu neng è Qur'an, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Nyo'on sapora mon pot-lopot. Mon èpaghâmpang dhâbu panèka, rèng-orèng sè jhât èkasokanè, rèng-orèng sè jhât ècètha'a bhâghus salamet dhunnya akhèrat, yashrah sadrahu lil Islam, dhâdhâna èpalegghâ bân Allah. Conto dhâdhâ sè lega, kaulâ lambâ' taon 2017, mamola andhâpa' ka Langsar, 2017, lambâ' acarèta nèka pon. Mangkèn, ya, 2025, ta' patè bâdâ rèng ngonjhâng rèng Langsar jâ' la. Apa la mamola ta' patè paju ka rèng Langsar ko' rè la. Nèka takèr maso' ka Indosiar, bâdâ orèng binè' ta' andi' lakè, ta' andi' ana', compo'na tabingan katoro'. Lalakonna mèlè rup-porup can rèng Madhurâ. Wah, mèlè bâddhâna aèng dâ' iyâ'ân dâ. Pemulung. Kèng akurban sapè èkadhibi'i. Arè maso' ka Indosiar lambâ'. Lalakonna padâ malarat, mèlè rup-porup. Pemulung, padâ bân kaulâ bân sampèyan lalakonna. Kèng akurban sapè èkadhibi'i, ana' ta' andi', lakè ta' andi', compo'na tabingan sè la sapanèka katoro'. Pas bâdâ tatangghâ sè ngoca' ka orèng panèka, "Nyi, bâbinè' rèya. Bâ'na ma' ta' bengkona pateppa' ghâllu. Bâ'na rè bânnè bâgi'ânna kurban, bânnè kellassa bâ'na kurban, apa polè pas sapè. Ya, bengkona pateppa', bârâmma saoddhâ embu' nèka." "Engko' arapa ma' mateppa'a bengko, jhâ'-ghâjhâ' ghi' engko' matèya. Engko' pèssè ollèna èpapolong rat-malarat, mapolong ghân bu' sajumbu'. Dhâddhi pèssè ma' polor èpamateppa'a bengko jhâ' arè sakejjhâ' bengko rèya. Engko' mon kèng rat-malarat mapolong pèssè, bâddhâna akowa ghân sabâi èpapolong. Kan bângo èkabelli sowarghâ bân sèngko'. Èkabelli sapè, èkakurbana, malè kennèng tompa' ajhângnga maso' ka sowarghâ paghi'. Kobâsa ko' pèssè ollèna malarat, èkabelli sowarghâ. Mandhâ'ân pèrak sèngko' kellar mellè sapè ajhângnga èkakurban, jârèya ètompa' ka sowarghâ bân engko'. Mon kèng èpamateppa' bengko, arapa jhâ' ko' kejjhâ' ghi' matèya?" Mara, ollèna malarat èkabelli sowarghâ. Kan teppa' nèka. Kan pèkkèran bârâs rè, Bu'. Bârâs pèkkèran. Kaulâ bân embiyan pèkkèran, jhâ' rèng cè' bârâs. Kan ta' dhuli akurban, cè' bârâs. Èpapolong, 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 ollè 3.500.000, aè kabelli emmas karè. Alako, alako, èpapolong, èpapolong, ollè pèssè, ngobâ'na sepeda motor. Kayaknya sepeda motor ta' tè-matèyan, jâ'. Lampuna odi', knalpotta ngokos, amonyè padâ. Anapa polana? Pèkkèranna bânnè pèra' bârâs, cè' bârâs. Adâ' ta' dhuli akurban, jâ. Jâ', mara, dhâdhâ mon cè' èparèngana lega. Bâdâ orèng nyamana Abu Dahdah. Abu Dahdah panèka, tarètan, nyabis ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa'-reppa'an nyabis apangghi bân tamoy pa'-reppa'an atokar. Sè èkamaksod atokar, karegghingan. Bâdâ na'-kana' yatim, nè sè atokar ana' yatim. Mateppa'a compo'en, ta' bisa èpateppa' ghârâ-ghârâ èkaondhungè bhungkana kormana tatangghâ. Èbelli bhungkana korma panèka ta' èbâghi bân tatangghâ. Sampè' Kanjeng Nabi panèka matabâr ka tatangghâ sè andi' bhungkana korma, "Eh, bâ'ân, arapa mon parida kormana jârèya mayu èbelliya bân sèngko'?" "Ampon, Kanjeng Nabi, nèka lè-ollèna kormana ghântheng bhâghus." "Bâh, bârâmma mon èghântè'ana kebbhun neng è sowarghâ bân sèngko', yâ?" "Èghântè'ana sowarghâ, Bu'. Bhungkana korma sabhungka èghântè'ana kebbhun neng è sowarghâ bân Kanjeng Nabi." "Endâ', Pa'?" "Ta' endâ', jâ'." Bânnè kèyaè sè ajhânjhi panèka, Kanjeng Nabi. "Bâ'ân mon èparida èjhuwâl bhungkana korma sè sèttong jârèya bân sèngko' èghântè'ana kebbhun korma neng è sowarghâ." Jhâ' sakènga, jhâ' sakènga. Nyaot sè andi' korma rèya, "Wah, urusan sowarghâ, sowarghâ, jhâ' rèng kennèng bellè ngangghuy bhâjângan Kanjeng Nabi. Kennèng bellè ngangghuy pasa. Urusan korma, korma, sowarghâ, sowarghâ." Persis padâ bân kaulâ bân sampèyan. Ella, tolos ta' bisa, ta' bisa. Urusan korma jhâ' rop-orop bân sowarghâ. Korma, korma, sowarghâ, sowarghâ. Abu Dahdah ngèdhing ka carèta panèka, ètoro' mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ongghuwân-ongghu ajunan. Manabi bhungkana korma sèttong ka'dinto èridhâ'aghi, bhâkal ngaollè tana neng è sowarghâ, paghi'." "Wah, iyâ, engko' ta' tha-kantha," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ètoro' sè andi' korma sabâi, bhungkana korma sabâi ètoro' bân Abu Dahdah. "Kèt," jhâ' sakèng rèng mangkèn. "Kèt, yâ toju' lu." "Apa, yâ?" "Bârâmma mon bhungkana korma dhin bâ'ân jârèya porop bân tang andi'?" "Ma' polè bâ'ân," can sè andi' korma. "Kanjeng Nabi mènta rop-oropan bân ko', ta' endâ' jâ' ko' polè bâ'ân." Bâh, lo ghâllu parembhâghân ta' marè ghi'ân. Bârâmma sakèng? Dhin bâ'ân kormana sabhungka sèttong jârèya porop bân tang andi', wa, sè bâdâ neng è budina roma, 600 bighi' bhungkana korma, bân tanana, bân somorra tatello'. Kalabân kabbhi pas. Porop bân dhin bâ'ân sè sabâi jârèya. Can sè andi' korma sabâi, arèya bân ongghuwân. Bâh, serius rèya. Rembhâk towa, bâdâ towa. Rembhâk towa rèya. Ella, jadi rèya, la. Jadi, jadi. Korma, bhungkana korma sèttong èporop bân bhungkana korma 600 bighi', bân tanana bân somorra tatello'. Nyabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Alhamdulillah, Kanjeng Nabi," can Abu Dahdah, sè andi' korma 600 bighi'. "Alhamdulillah, mas'ala sè ghi' bhuru ampon potos, Kanjeng Nabi." "Bâh, bârâmma sakèng? Bhungkana kormana ampon èporop bân dhin abdhina." "Eh, ma' endâ' ongghu. Èporop 600 bighi', Kanjeng Nabi, bân tanana." Sè dhâddhi partanya'an abdhina, bâ' pon andi'â tana neng è sowarghâ abdhina Kanjeng Nabi? Dhâbuna Kanjeng Nabi, au kama qalan Nabi, "Buh, mandhâ'ân lèbârrâ bâ'ân tanana neng è sowarghâ jârèya. Mandhâ'ân lèbârrâ tanana bâ'ân neng è sowarghâ jârèya." Dhuli molè, abâlâ'â ka binè. Sè binè ghi' bâdâ neng è lem kebbhun kormana. "Lè', kalowar, Lè'." "Napa, Ka'?" "Mara-mara kalowar ghâllu." "Bâdâ napa?" "Arèya kebbhunna korma bânnè tang andi' bân dhin bâ'ân polè, la, Lè'." "Boh, andi'na pasèra, Ka'?" "Marè èporop bân sèngko', Lè'." "Èporop bân pasèra, Ka'?" "Èporop bân tana neng è sowarghâ." "Marè èporop tana neng è sowarghâ, Lè', nemmo rop-oropan bân Ghustè Kanjeng Nabi." Bârâmma can sè binè'? "Alhamdulillah. Ma' jur-pojur ghâllu empèyan nemmo rop-oropan bân tana sowarghâ, Ka'." Ca'na binèna Abu Dahdah. Kèng mon sampèyan jhâ' dâpa' morop-morop, Nom. Tokar rajâ, Pa'. Abâlâ ghâllu sampèyan mon rop-oropanna. Arèya akodhungan pèra' pa'-reppa'an bâdâ neng pangajiyân rèya. Arèya mon la èsep neng pangajiyân, bânnè kèng ta'dhim bân tawadhu' rèya katondhu la. Abâlâ ghâllu mon acem-macem. Kèng sanèka, tan-tarètan, buktèyaghi. Orèng bilâ kadhung èpaleggâ'â dhâdhâna bân Allah, sampè' sahabat mator, "Kanjeng Nabi, bârâmma carana Allah maleggâ dhâdhâna sèttong orèng?" Iyâ, nurun yuqdzafu fihi, èpaso'è cahaya, saèngghâna paleggâ dhâdhâna. Orèng leggâ dhâdhâ panèka, Bu, ta' bhuto kèyaè. Orèng leggâ dhâdhâ ta' kodhu ustad. Orèng leggâ dhâdhâ ta' kodhu orèng soghi. Orèng leggâ dhâdhâ ta' kodhu sè andi' èlmo. Orèng leggâ dhâdhâ panèka orèng sè sangajâ ècèta' leggâ dhâdhâna bân Allah. Mon ta' kèng leggâ, makè soghi, ta' kèra kurban, yâ. Pasogi mon ta' leggâ dhâdhâna, ta' kèra kurban, yâ. Kèng pamèskèn palaèbhi, ollèna long-mapolong pèssè, mon èparèngana leggâ dhâdhâna, bân jhâ' ècèta' dhâddhi rèng bhâghus akhèrat bân Allah. Kalowar, apa kalowar? Yâ, neng compo' bâdâ orèng ngater ghedhong, wa' bhujur-ajur, sajhâm lanjhângnga. Kaulâ takerra'at ngoca'an dârâ ka dârâ. Ka'dinto bâdâ ghedhong rajâ, mapan jâto. Adhu. Ma' cè' ghântengnga ghedhong ghânèka, kè. Èngghi, dârâ. Mon kèng pèra' èkakana ma' cè' èmanna katong ghânteng ghâllu ghedhong nèka. Ca'na sè andi'. Èmanna mon pèra' èkakana ka'dinto, dârâ. Dina èsadheka'aghi bân kaulâ, bâgiyaghi ka tokang sè alako masjid. Nah, mon ta' leggâ dhâdhâ. Ghedhong polana cè' bhâghussa, èman sè èkakana abâ'na. Lebbi modhâ èkasadhâka'a, arè kan rèng bârâs, nya. Mon sampèyan jhâ' rèng cè' bârâs. Jual, jual. Nemmo ghedhong pas mapan bâriyâ. Wah, entar keren, ya, arè mon ghedhong sa'anu, arè mon ghedhong, entar iku. Kompes mon tadi, ya. Nah, jhâ' rèng anu, ya. Bânnè tadâ' bâdâ, jhâ' akurbana kurbana bânnè. Kèng maksoddhâ mè' bâdâ kabhutowanna. Iyâ. Orèng cerrè' rajâ nga' rowa, Bu. Mara rabu ko' bherri' ènjhâman pèssè satello' sèket lèkèna apa, Lè'? Iyâ, arè tadâ' sè toghu sakalè. Ko' bânnè tadâ', Lè', bâdâ. Oh, bânnè, yâ, bâdâ pèssè. Jhâ' ko' bânnè cerrè', kèng mè' soko mè' bâdâ kabhutowan. Yâ, rowa cerrè'. Ngèdhing, bân, Bu? Enjâ' ko' bânnè tadâ' ko', Lè', bâdâ. Enjâ' bâdâ ko', yâ. Makè emmas bâdâ kèng, wah, maksod, Lè'. Ta' osa maksod, yâ, cerrè', jârèya. Orèng cerrè' rèya ta' niyat sè cerrè' ajâ. Tadâ' orèng aniyat cerrè' nèko, Bu. Adâ'. Orèng cerrè' rèya tadâ' sè aromasa. Adâ'. Dan padâ bân jhâmanna, lambâ' è jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bâdâ kurban panèka, opama bâdâ sadhâka'an, sè palèng bhâghus èbâghi ka sè palèng ta' andi'â. Èbâghi ka sè palèng ta' andi'â. Èbâghi ka sè cè' ta' andi'â. Dâpa' ka sè cè' ta' andi'â, bâh. Arèya ma' èbâghi ka engko' rèya. Iyâ, bân lebbi bhuto. Nya, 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 abhutowan tatangghâ yâ è dâlâo. Èpadâpa' ka dâlâo. Dâpa' ka dâlâo, ta' endâ' kè. La, la, abhutowan sè dâri bârâ'. Dâpa' ka sè dâri bârâ', la, abhutowan sè dâri dâjâ. Dâpa' ka sè dâri dâjâ, èaterraghi polè ka kaulâ sè ghellâ'. Karna aromasa orèng laèn lebbi bhuto èbhândhing bân abâ'. Persis padâ bân sampèyan. Huh. Orèng satèya rèya pèra' soghi nè bânnya'na orèng. Pèra' mon taro konjhângan, ghellong ka taro ghelibbir padâ bân. Tapè mon bâdâ rasdina pokpak, iyâ. Pèra' hahaha, bân. Polana ta' katèlowan moso. Iyâ, sapè rèng jhâ' la katanto ennengnga rowa-rowa. Mon roko'en, amobilan, kalambilan samalem. Tapè mon bâdâ BLT, apokpak, iyâ. Ojo rèng kaulâ panggil. Iyâ, mon jhâ' aromasa soghi, arapa ma' ta' bâghi? Kala' marè kala' nyarèyaghi orèng. Yâ, Bâ', engko' rè ollè rèya, Bâ'. Rèng abhutowan bâ'ân, arèya. Saksina. Bâ'ân sè lebbi bhuto rèya. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Abung. Dua. Abung, Kè. Dah. Simpen, simpen, simpen. Tapi ini serius. Tenang nih. Ya, orèng bilâ kadhung lega dâdâna. Orèng bilâ kadhung lega dâdâna. Ih, dâdâ lega bân dâdâ sempit panèka laèn, kan, tarètan. Conto, arèya jelas rèng seppo. Jelas rèng seppo panèka, mon dâdâna ta' lega, ta' bisa, kan. Conto, rèng seppo parappa'na songkan. Ngoca', parasaan sè ngoca' ta' tager kalowar. Jhâ' sakèng embu' parappa'na ta' sakè', ro kan jhâ' normal, ko' alako, mangkat jhâ' dâ' emma rèya. Iyâ, mara ghi'-ghighi' sè ngoca' nga' rè sapa? Jhâ' sakèng ta' jâgâ eppa' sakè', ro kan jhâ' ko' nolongè alako noro' mangkat, iyâ. Jhâ' rèng eppa' sakè', ko' bârâmma. Aro ongghuna kan dâdâna ta' patè lega. Coma, yu, Lè', can ta' noro' ziarah wali lima. Bu, ma' sè la tongko' malolo, Bu, sè èajhâk la ètemmo jhâ' bu-obuwân, wa' ko' nèko. Embu' pon sakè', èkoca' bu-obuwân. Arè ta' kan lebbi ta' sèngkor, roko'an arè ma' ngallè ka di èrèng. Sè bhâreng rèng seppo èkoca' bu-obuwân. Enjâ' mara, sè kemma'an, jujur, ghuli mènta sapora. Rajâ dusana jârèya, Bu. Bhunten aghâjâ' pèra' makè aghâjâ'. Ta' bisa embu' ta' nèngghu bhâi ghâjâ'. Rèng seppo rè bânnè-bânnè ka ghâjâ'. Tapè mon orèng lega dâdâna, rèng seppo bhuto ladhin, aghârâddhâk neng dhâddhi, "Ya Allah, orèng sè terro ollèya ghânjhârân rajâ, wa' kodhu lowang pèssè 30, 40 juta dâpa' ka Mekkah bân ka Madinah. Engko' ta' bhuto lowang pèssè bânnya', jhâ' tang ghânjhârân, tang Mekkah bân Madinah, ya èpapolong neng è dhiyâ bân Ghustè Allah." Lèbât eppa', lèbât embu' sè èladhin, bâddhina kan engko' ta' èpakellar mangkat umroh bân Allah, tang umroh ya bâdâ neng è dhiyâ, bâdâ neng bâddhi. Iyâ. Sajâ bâdâ ongghu. Bâdâ na'-kana' ngodâ amit ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, abdhina noro'a aperrang." Jhâ' sakèng èpaghâmpang carètana nèka. "Lo, lo, lo, Cong. Bâ'na ngodâ ghâllu ghi', Na', aperrang adâ' emma bâ'na? Bâ'na rèng seppona bâdâ ghi'?" "Bâdâ karè embu', Kanjeng Nabi." "Molè. Embu'na ladhin. Perrangnga bâ'na, Cong, bâdâ neng è ladhin rèng seppo. Rajâna ghânjhârânna orèng aladhin rèng seppo arèya padâ bân ghânjhârân rajâna hajji bân umrah. Rajâna ghânjhârânna orèng aladhin rèng seppo arèya rajâna ghânjhârânna padâ bân rajâna ghânjhârânna hajji bân umrah." Ladhin embu'na sapa? Mèlana dhân kaulâ mator, ajunan mon kèng terro ollè ghânjhârân rajâ padâ bân ghânjhârânna hajji, ayo rèng seppo ladhin. Amon terro ongghâ hajji, nyettor. Laèn, yâ. Sè ladhâ iyâ, cè' pon onèng ka hokomma, kadhâng ghi' ta' rida pèkkèran. Dâ' malè maru ka buru sè molèya, umrah ta' marè ghi'. Maksodda, Lè', tang umroh ta' marè ghi', arowa. Ghi' ta' èpamabârâmma tang umroh, ta' èpakemmè ghi'. Ghi' ta' èdulang ghi'. Polana ghânjhârânna padâ bân ghânjhârânna umroh, embu'na èkoca' umroh. Tang umroh ta' marè ghi'. Engko' bhender yâ tao ka', Pak. Nèka, nèka, nèka. Tapi sadhâjâ mon ta' lega panèka ta' bisa. Yâ, polè carèta. Bân panèka ongghuwân. Insyaallah ka'dinto kadhâddhiyân taon 2017 mon ta' 2015. Wa' kadhâddhiyân neng Amerika. Orèng bilâ dhâdhâna lega. Nyamana Abdul Mun'im. Abdul Mun'im panèka ana'na èpatè'è orèng. Tatemmo bân sè matè'è neng è pangadilan. Èghellu' sè matè'è ana'na panèka bân Abdul Mun'im. "Bâ'en sè matè'è tang ana', yâ, Cong?" "Èngghi, Pa'. Nyo'on sapora kaulâ parappa'na mabu'." "Iyâ, èsapora bân ko' la, Cong. Èsapora bân ko' la." "Pa' Hakim, Pa' Polisi, nèka ta' osa okom nèka, Pa' Polisi. Ta' osa okom, Pa' Hakim. Ta' osa terrossaghi, ta' osa terrossaghi. Sè penting sarat pokok jhâ' mabu' polè. Bân kaulâ èsapora nèka, pon." Orèng menga' kabbhi, polisina menga', hakimma menga'. "Lu, lu, lu, sè èpatè'è rè ana'na bâ'en. Ma' pas laju dâpa' èsapora-èsapora, ma' ta' nèser ka ana'na bâ'en?" Bârâmma jâwâb eppa'na sè ana'na èpatè'è? "Kaulâ mon ta' nyapora ka orèng nèka, kaulâ rogi du kalè. Nomer sèttong, kaulâ dâdâ ta' lega. Kaulâ nyèmpen nek-ngonek, nyèmpen sakè' atè. Ana' tolos la ta' kèra odi' polè, Pa' Hakim. Ana' kaulâ ampon la matè. Kaulâ mon nyapora, lekkas lega dâdâ. Jhâ' pon takdirra ana' kaulâ sè tatemmo bân rèng mabu'. Dinah ana' kaulâ insyaallah pojhur. Ghuru pa'-reppa'na nyarè nafaka ajungnga binè bân ana', pas èpatakdir, èpatatemmo bân rèng mabu' bân Allah. Matèna insyaallah matè syahid ana' kaulâ. Sèttong. Nomer duwâ', mon kaulâ ta' nyapora, kaulâ kaèlangan sowarghâ. Allah ajhânjhi, "Wal 'afina 'anin nas." Èjhânjhi sowarghâ rèng-orèng sè lebur nyapora ka orèng laèn. "Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah." Rèng-orèng sè endâ' nyapora bân endâ' agus-bhâghus, rajâ ghânjhârânna ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Kaulâ mon ta' nyapora, Pa' Hakim, ana' tolos matè, ghânjhârân tolos ta' èkaollè. Nah, nèka orèng bilâ pon èpalegghâ dâdâna bân Allah. Kèng bilâ kadhung sempit dâdâna, wa' tatangghâ nèng è compo'. Atokar molaè dâri taon 99, ya' ka 2026 tolos ta' nyapa. Padahal bânnè ajâm lèghâna sè matè. Sè dhâddhi masalah onèng sampèyan, ghentèngnga dâpor ècapo' gerpas dâunna ghedhângnga tatangghâ, atokar, 27 taon ta' nyapa. Mara bilâ kadhung sempit dâdâna. Iyâ, sè tellasan ghi' buru, Bu, kaulâ sè atanya. "Bâ', jhâ' pagghun ta' bhâghus bân dhi lao', Bâ'." Bârâmma saotta? "Ghân matè, kocong, ghân matè." Iyâ. Ma' èrèkenna lemma jâgâ ngoca' ghân matè. Aromasa cè' angkona ngoca' ghân matè. Ma' ta' èkèr-pèkkèr. Tan-tarètan sè molja, ngèrèng ghâp-ghâghâp. Kaulâ bân ajunan tamaso' orèng lega dâdâ napa bhunten? Ta' osa jâwâb rèya, ghi', ghi', ghi'. Sampèyan mon atanya, jhâ' atanya ka abâ' dhibi', tanya'aghi ka sè laèn. Cerrè' ta' cerrè' sèttong orèng, jhâ' tanya'aghi ka abâ'. Palèng bhunten sampèyan atanya ka lakè. "Mas, engko' rèya bâ'na cerrè' apa enjâ'?" "Enjâ'." "Sapa ngoca' bâ'na enjâ'? Bâ'na paimanan, wa, kèra orèng. Prèmpen, wa." Iyâ, jadi cerrè' jadi, Bu. Rencana, kè. Enjâ', maksodda engko' rè tamaso' orèng gendhek apa enjâ' mon ca'na bâ'na, Mas? Masa ana'na ngoca' engko' rè bengis gendhek? Enjâ'. Iyâ, bâ'na ta' bengis, ta'. Bâ'na bâdâ ghârâna, wa, kèra. Sakonè'. Iyâ. Lebur, Bâ'. Ghi', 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 mon jhât kèng akurbana, mayu. Marèna sabina karèna. Ra-kèra sè ka'emma'an, sè èkarèna'a. Nakarèna sambi. Iyâ, mon kèng jhât la tadâ' sè èkarèna, ta' osa nakarèna, pas tèdung marèna dâpa' ka compo'. Apa kèya mon jhât la tadâ' sè èkarèna? Maksodda jhâ' sello', pola sè èjhuwâl jhâ' sempenan sè kemma. Mon kèng jhât la jelas tadâ', iyâ jhâ' nakarèna'an. Pas dhuli tèdung, lekkas ngèdhâ. Insyaallah, sè nomer duwâ'. Laèn kurban. Sè nomer duwâ', arè terakhir la. Bâduwâ' cè' pèra'. Arè la pukul 9.30, kèra-kèra. Arè ghellâ'. Sè nomer duwâ', moghâ èkaollè bân kaulâ bân ajunan, Pak. San-mèsan along-polong bân masjid. Makè takèr èli-bâliwân bârâmpa kalè. Makè la takèr bhusen biyân sè ngèdingngaghi, pak. Ghun èbâli, bâli. Ih, Bu. Sampèyan mon bâdâ parlo ka Allah, tengngènè oca'na ghulâ. Sampèyan mon bâdâ parlo ka Allah, yâ entar è masjid. Ta' kèra ta' ètemmonè bân Allah, sampèyan mon entar ka masjid. Sampèyan awirid, wah, mulai dâri Isya ka Sobbhu. Oh, pamer, yâ. Awirid mulai dâri Isya ka Sobbhu, sampèyan. Sabhârâng pantut, yâ. Kala èbhândhing asholat sakalèyan Sobbhu ka masjid. Jhâu! Nèka, è masana Umar jhât pon bâdâ. Bâdâ sèttong orèng ta' abhâjâng Sobbhu ka masjid, èsosol bân Umar. Nèng-onèng apangghi bân rèng seppo binè'. Kamma pottrana sampèyan, ma' tadâ' hadir ka masjid? Jâgâ tatèdung, Umar, jhât molè marè Isya sè awirid. Jâgâ tatèdung. Bârâmma dhâbuna Sayyidina Umar? Dâ' ka sèngko' lebbi bhâghus asholat Sobbhu ka masjid èbhândhing dâri Isya ka Sobbhu ta' tèdung sakalè, kèng Sobbhuna ta' ka masjid. Sampèyan mon bâdâ bhuto ka Allah, yâ ka masjid. Padâpa' 11 arè, mon tadâ' jâwâbhân dâri Ghustè Allah, kaulâ todus ka sampèyan. Sambi empèyan rè ma' pas ker-soker ghâllu bân masjid, masjid rè andi' sala apa? Ma' nga' ghâllu. Jhâ' rèng Pangèran sè ajhâng-onjhâng. Pangèran sè ajhâng-onjhâng, sè la adâ' iyâ lèma kalè saarè samalem. Pas ta' nyaot sakalèyan lekkan. Bhuktè sanèka, sanèka. Sampèyan andi' ana', èolok èdhikanè bân sampèyan. Nyamana Hodri opama. Dri, ta' nyaot. Padahal ngèdhing. Dri, ta' nyaot. Padahal ngèdhing. Dri. Takèr lèma kalè. Dri. Lèma kalè ta' nyaot. Arèya tamaso' sè toro' oca' apa durhaka, yâ? Nyaot para nyèng, toro' oca' apa durhaka? Arèya èolok bân Pangèran lèma kalè saarè samalem. Pas ta' mangkat sakalèyan lekkana ka masjid. Sabârâ hahaha, bân. Bâh, torè ghi'. Lèma kalè Pangèran sè lok-olokan. Lèma kalè, Bu. Arèya jhâ' sakèng ta' ka masjid lekkana pendhânan. Pas ta' nyaot rèng adzan bâlâkkan. Sè la bâriyân masiyal ngèdhing rèng adzan. Allahu Akbar. Ya Allah, ma' la dhuhur, yâ. Ta' kalèro jhâ' masjid, yâ. Wah, jhâ' masjid sè kalèro. Iyâ, la nè-bânnè, Bu. Sè la bâriyâ cè' iyâ ghina maso' ka sowarghâ kaadâ', rè. Sè kaadâ' ta' jâwâb lekkana. Cè' bâdâ rèng adzan maghânteng ro sala ka rèng mangkèn. Hayya 'alas shalah. Wah, bhina-bhina ghâllu bhina sè marè, yâ. Parèng adzan sè sala. La nè-bânnè ongghu. Jhâ' bâdâ sè seppo ro adzan sè nyalè, yâ, ta' nèng bella. Asyhadu anna Muhammadan. Enggak sè ngèdhing. Ya Allah, ghâr dâpa'a nyabâ ka bhujur. Ini arowa bânnè kèng ta' amodel, Bu. Arowa bânnè ta' amodel, arowa amodel, lor, kèng èangka' sakonè', abâto, ta' nèng bella. Kau, torè, torè, ghâp, ghâp, ghâp. Torè, ghâp, ghâp, ghâp. Ra-kèra kaulâ bân ajunan tamaso' ka bulâ sè toro' oca', napa sè durhaka ka Allah? Lèma kalè, Pa'. Lèma kalè Pangèran sè adhikana. Jhâ' sakèng tatangghâ ajhâng-onjhâng, lèma kalè parlo sampèyan ta' hadir. Arè kan jelas jhâ' atokar, arè. Padâ bân kaulâ. Mola ngarèna ana' sampèyan èonjhâng, ta' hadir. Makabina ana' rè ta' hadir kèya. Dhâggi' takèr asalamet sè ana' sè nomer lèma' kalè jhâng-onjhâng sampèyan ta' hadir. Jelas atokar mon kaulâ. Lèma' kalè onjhâng, sè la sanèka èpaghenna jhâng-onjhânganna. Mon jhât sampèyan ta' bisa hadir, palèng bhunten abisè' lèbât ka Pangèran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab ghâllu makè korowan. Allahu Akbar. Ngèdhing kaulâ, Ghustè. La ilaha illallah. Adu'a mènta ka Allah. "Wab'atsu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah." Kaulâ ngèdhing, Ghustè, jhâ' pon dhuhur kèng bisè' ghâllu Pangèran. Yâ, dhâbuna sabdhâng ta' marè. Polong jhâ' bisè'. Arè kan tèndhânan bâdâ tatakramana. Yâ, jhâ' orèng mon jhâ' ta' bisa, abâlâ jhâ' ta' bisa. Nom, lagghu' malem yâ tona longghu bân rèng seppo. Apa yâ, Jong? Bhunten amat salamet. Sapora, Jong, ko' lagghu' malem rèya kabhârengan bân tang tarètan, wa'na. Ko' jhâu lagghu'. Kan ètemmo tatakramana. Tadâ' nyaot bâlâkang sampèyan rèya. La dâ' iyâ pas mènta sowarghâ. Kaulâ ongghuwân, Pak. Mon kèng sampèyan bâdâ parlo ka Ghustè Allah, yâ èntarè ka masjid. Èntarè ka masjid. Ètemmonè bân Allah mon ka masjid. Bânnè pas kodhu atonggu masjid, yâ. Wah, nakalana èdhikanè bân Allah. Hayya 'alas shalah. Yâ, sè abhâjâng manossa. Èngghi, Ghustè. Mangkat, marè abhâjâng. Assalamualaikum, assalamualaikum, awirid. Ondur. Jhâ' neng-ennengngan neng masjid. Lè ta' rommo. Alako. Sanèka. Mon ta' kèng, mon kèng cè' berrâ'na, wah, maurip bân sobbhuna. Mon dhuhur mè' la ta' kèra. Mon asar mè' la ta' kèra. Arè jhâ' pas omor odi' ta' abhâjâng ka masjid sakalè. Enten marè kèr-pèkkèr. Pas sampèyan ngoca', anu, ngghi. Ghi' ta' tabukka', sè mokka'a sapa, Nom? Sè endâ' rèng ngèntep. Anu, hidayah ta' toron, gitu. Hidayah kan sè sala. Hidayah ta' toron, gitu. Ta' langkong, tarètan. Hidayah panèka kadhâng èpatoron, èbhârengngaghi bân stroke bân Allah. Mon ghi' hat-sehat, ta' enga' ka masjid, yâ. Èpadhu'-tadhu' neng è bâbâ sabâ, neng è ghâl-tegghâl, neng è nong-ghunong, rowa ora'na mon ghi' sehat. Aroko' ghi' nyaman, asèla ghi' nyaman, atèmpo ghi' nyaman, manjheng ghi' soddhuk, ta' endâ' ka masjid, yâ. Èpatadâ' bân lako. Bilâ la ta' neng telko' to' otta. Ajhâlân la èmo' ngangghuy tongket ka masjid bhâi ta' neng bella. Èngghi bân ka masjid ajhârâkan la. Can kanca, "Ya Allah, ma' jhân sella' masjid sakarèkan." Abânnè orèng atamba kanca ajhârâkan la. Mara sambi kèr-pèkkèr. Ta' pèra' kè Sahara malolo sè èssèna masjid, yâ. Ta' langkong. Iyâ, mon temmo lagguna sobbhu rè, Pak. Panitia ta' langkong, anu, terop jhâ' lun bukka', yâ. Arèya mon pas ka masjid kakabbhi, ta' kabuwâ masjid. Mon pas kakabbhi ka masjid, ta' kabuwâ, yâ. Cèng mon dhâri kaceppa katon ta' kèra. Mon pon ka masjid ta' kèra ta' ètemmo sampèyan, tarètan. Padâ bân orèng entar ka compo'. La ghulâ-bâlâ Jum'at. Mon entar ka compo' Jum'at sabellunna pokol 8, ghu-lagghu. Bâdâ kaulâ pastè, ta' osa nelpon, ta' osa atanya. Mon pon arè Jum'at entar ka compo', sabellunna pokol 8 ghu-lagghu. Bâdâ, dhâddhi antos bân kaulâ. Amè' bâdâ sè entara rowa mangkèn. Mèla tadâ' yâ, Din. Karena kadhâng tadâ' ini, tadâ' itu mau dâpa' ka compo'. "Assalamualaikum," nelpon, nelpon do. Abdhina ka'dinto dhâri Jember ka'dinto. Bâh, bâdâ ka'dimma? Bâdâ parjhâlânan. Ma' ta' nelpon ghâllu dâ-padâ nelponna. Para' dâpa' abdhina ka'dinto. Ètemmo bilâ para' dâpa' nelpon. Arapa nelpon dhâri compo' sabellunna mangkat? Toman bâdâ dâpa' ka compo' panèka pokol 8 ghu-lagghu ngantos jhâm 12 sampè' pokol 1.30 malem. Isi lanjut lapor jadwal, sè la èberri' jadwal Jum'at. Sabellunna pokol 8, makè tatemmo ru kabhuru. Anapa polana jadwal la marè. Padâ bân Ghustè Allah adhikana. Hayya 'alal falah. Sè terro kaontong, sè terro kapojhur. Ya, dâ' iyâ. Èjhulu'na bân Allah sampèyan ta' endâ'. Sampèyan, Bu, mon andi' masalah, ta' osa kabâlâ masalana ka Allah. Ta' osa amo'-kemo', ta' osa acerrèng, ta' osa adârâ'. Entarè masjiddhâ, sojud bi' Allah neng è masjid. Ta' osa kabâlâ, Allah la tao sampèyan andi' masalah napa. Arowa amandiyân bân sampèyan amo'-kemo'. Mara entarè masjid. Kan kaulâ ngoca'an. Lakar abhâjâng neng è compo' rè essa kèya. Tapè kan bânnè ta' essa, ya essa. Ma' ta' essa kèng orèng abhâjâng ka masjid, ya, padâ bân orèng aumroh noro' sè 50 juta. Mon bâdâ orèng aumroh noro' 50 juta, aro ta' kèra èpanèrèt koper. Pabânnya' sampèyan ngèbâ lè-ollè, pabânnya' ngèbâ sahara sampèyan, aro la bâdâ tokang tèrèt. Arapa pola? 50. Mon 50 ro la ghenna' bân bârâbâ sè nèrèt koper. Laèn bân sampèyan noro' sè 15. Laèn, napa polè sè majâr ghi' 5 juta, 10 juta ghi' èjhejhel. Wah, jhâ' bânnya' ngèbâ sahara. Èjhejhel. Ta' pèra' ètèrèt, èkakalong. Mon ta' èkakalong, koperra, ya. Orèng mon aumroh noro' sè 50 juta, ta' osa mènta, jhâ', ta' kèra jhâu dâri masjid, Bu. Semma', wah, neng è Zamzam Tower, neng è Pullman, neng è attas, neng è jhâm sè bhunter, wah. Sampèyan ta' osa takèr manjheng, mon kèng pèra' terro nangalè Ka'bah. Dung-tèdungan sampèyan, pèra' ngèjhâ' rowa. Pokokna èbukka' jendhelana, nangalè ka rèng atawaf bâdâ neng è bâbâ. Arapa pola? 50. Makè ta' niyat sampèyan entar ka masjid, pokok tekan tèdung matatandung neng è bâbâ toro hotel. Dung matatandung tekan ta. Gluduk, aghulu, dâpa' ka lèmbèrra masjid sampèyan. Arapa pola? 50. Kèng mon sè 15, jhâ' dung matatandung, Bu. Penyolong. Dhâddhi, orèng mon solat ka masjid padâ bân orèng aumroh noro' sè 50 juta. Opama bâdâ, kaulâ ta' onèng napa bâdâ napa bhunten sè 50. Opama, wa, mon la majâr larang, rè. Pagghun laèn dâpa'an ka bârâ'. Sanèka jhughân orèng sè solat ka masjid, lagghuna è ajunanna Allah, èpalaèn. Can malaèkat, "Bân, bân, bân. Ongghâ, ongghâ, bân. Ongghâ." "Loh, sèra malaèkat?" "Iyâ, bân, bân, bân. Ongghâ." "Èpaongghâ. Langsung, bân." "Loh, ta' osa bârâmma-bârâmma." "Langsung, langsung, Pak." Can kancana malaèkat ngèdhing. "Sapa jârèya ma' kennal, bân?" "Arèya sè biyasa lako bâdâ è masjid, yâ." "Wah, ma' takèr tengngen jâ' sapa'an sè bâdâ è masjid." "Iyâ, tengngen jâ' ta' toman bânnya', mon ta' katello kalèma, bâdâ apa." Arè sarè bân ko' karètongngaghi ghi' jâ. Jâ' ta' toman bânnya' jâ. Mon sè bâdâ neng masjid, yâ. Ongghu ta' toman bânnya' jâ. Arapa polana? Masjid panèka kendaraan akhèrat, non. Ta' sadhâjâna orèng dâpa' ka masjid jâ. Pasèhat dhimèyan, mon ta' kèngèng èangko' ka sowarghâ bân Allah, ta' kèra pernah neng masjid, yâ. Pasemma'è sampèyan compo'na ka masjid, mon ta' kèngèng èangko' ka sowarghâ bân Allah, ta' kèra tao lèkkana ka bârnana, apa, sajâdâna pangimaman jârèya. Orèng sè dâpa' ka masjid, bânnè orèng sè semma'. Orèng sè dâpa' ka masjid, bânnè orèng sè sehat. Orèng sè dâpa' ka masjid, ta' kodhu orèng sè semma' bân sehat. Orèng sè dâpa' ka masjid, orèng sè imanna ongghuwân bân pangèstona ongghuwân ka Ghustè Allah. Nah, iyâ mon jhâ' bâdâ sè èpènta'a. Kaulâ bân sampèyan mon jhâ' ta' abhâjâng ka masjid, makè èteppa' ka malaèkat, ta' atolè, yâ. Malaèkat, hei! Woi! Kaulâ Islam kèya, malaèkat. Kaulâ bilâ sè èolok, tong-sèttongnga orèng bisa ngantos ologhân ghu-lagghu è akhèrat 70.000 taon. Kaulâ bilâ, malaèkat, sè èolok kaulâ. Lo, lo, lo. Bân adaftar, adaftar plus apa bârâmma lambâ'? Wah, Bâdâ daftaranna bâdâ malolo. Iyâ bâdâ. Mon daftar reguler, 30 taon sè mangkaddhâ. Mon noro' plus 6 taon, mangkat pas. Biasa aja. Bâdâ daftar aja, Mbok. Oh, bâdâ daftar, bâdâ. Hayya 'alal falah. Sè terro ka pojhur. Mangkat. Iyâ, mon tadâ' sè mangkat. Jârèya ta' osa nompa' pickup, yâ. Arèya kan nompa' pickup ka kabbhi. Nyiklak, yâ. Itu jârèya mon sapè ta' kèra ta' kèra malocot cèt, yâ. Sè bânnya' malocot pècè sapanten, yâ, rèya. Neng kalateng. Oh, Masya Allah, Pangeran. Ayo, duwâ' panèka. Nomer sèttong, moghâ-moghâ èparèngè lega dhâdhâ bân Ghustè Allah. Ètemmo lega ta' legana dhâdhâ, karena pas èkakurbanan apa bhunten? Yâ, mon opama sombhângan 2 jutaan èbâ, madâpa' rèng kapètto'. Oh. Yang nomor 2, ayo entar è masjid, ya. Sampèyan makè ta' nya'-bânnya' akèmo, mon sampèyan solat ka masjid, bâdâ malaèkat sè adu'aaghi, yâ. Bâdâ malaèkat sè mènta'aghina sapora, bâdâ malaèkat sè mènta'aghi tekka hajhâddhâ sampèyan. Mandhâr-mandhâr padâ katarèma ka Ghustè Allah. Mandhâr-mandhâr dâ'-padâ'â èdhâddhiyâghi kabulâna Allah sè èpajembhâr dhunnya kantos dâ' akhèrat. Ngèrèng adu'aa sareng-sareng. Para pasèpa' ghâllu, ringkes-paringkes. Sè ampon asarè, jâgâi mèsèr. Bânnè polana du'a lama'an èghulung. Mèsèr ka panitia. Keton raja ya. Keton raja curiga. Mulai bila? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto, Ghustè, nyo'ona rizki lanjhâng omor, sè sehat, sè barokah, sè samporna. Kong-langkong nyo'ona rizki istiqamah bân husnul khatimah. Palèman dâ' ka ajunan ngèbâ iman bân Islam, èkasennengngè bân èkaridhâi bân ajunan. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto, Ghustè, tojjhuwâghi dâ' ka lan-jhâlân sè dhâddhi lantaran salamet, jembhâr, ontong bân pojhur dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Ngemmèsa namong dâ' ka ajunan, Ghustè, nyembhâ'â namong dâ' ka ajunan, ya Allah. Aparnyo'ona namong dâ' ka ajunan, dhu Dzat sè Maha Bellas bân Èsra. Lèbât barokana majlis, sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto sè ghâdhuwân panyakèt, moghâ dhuli èpapangghiyâ bân tambhâna bân èpabârâs bân ajunan. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto, Ghustè, sè ghâdhuwân kaberrâ'ân, dhu Dzat sè Maha Bellas bân Loman. Sè ghâdhuwân kaberrâ'ân dhâri sè ngangka' tanang ka'dinto, moghâ dhuli èpapangghiyâ bân jhâlân kalowarra, èghântè'na kalabân kadhâmmangan bân kajembhârân bân ajunan. Sadhâjâ sè ghâdhuwân hajhât, dhu Pangèran sè nekkanè dâ' sadhâjâna hajhât, nyo'ona dâ' ka ajunan, moghâ dhuli èpatekka'a hajhât sè ngangka' tanang ka'dinto, Ghustè. Sè ghâdhuwân takdir jhubâ', moghâ dhuli èobâ'â ka bhâghus. Sè ampon ètakdir bhâghus, moghâ èpatetteppa bân èpatolosa bhâghus. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto nètèbhâna potona bi'-dhibi' sè bâng dâ' ka ajunan, ya Rabb. Mandhâr èdhâddhiyâghi ana' poto sè saleh bân salehah, sè èpadâpa' bân ajunan dâ' ka cita-cita bân hajhâddhâ, sè èpaghâmpang bân ajunan sadhâjâ urusan bân parkarana, sè èpamolja bân ajunan dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèraddhâ. Pajhâuwâghi, Ghustè, na' potona sè ngangka' tanang dhâri cem-macemma kamellasan. Pajhâuwâghi, Ghustè, dhâri cem-macemma kamalaradhân. Pajhâuwâghi, Ghustè, dhâri cem-macemma panyakèt, kasossa'an, musibah, bâlâi bân kabâbâjâ'ân. Kong-langkong pajhâuwâghi dhâri bâbâtek bhârâkah bân narakana akhèrat. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto, Ghustè, nètèbhâ bângaseppona sè ampon dâpa' dâ' ka alam barzah. Malar mandhâr èsapora'a sadhâjâ dhusana bân ajunan. Mandhâr amal bhâghus bân ibâdâna kaangghebbhâ bân katarèma'a dâ' ka ajunan. Bân mandhâr-mandhâr èpalong-polonga bân ajunan kalabân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Saka'dinto korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد.